Евгений Вахтанговы ном ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы йӕ мӕлӕты боныл сӕххӕст 100 азы. Номарӕн мадзалы архайджытӕ йӕ цыртдзӕвӕныл дидинджытӕ сӕвӕрдтой, йӕ номыл иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Евгений Вахтангов райгуырд ӕмӕ схъомыл Дзӕуджыхъӕуы театр та уарзта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Архайдта-иу хӕдахуыр драмон къордты. Гимназ каст куы фӕци, уӕд ацыд Мӕскуымӕ. Уым сӕвӕрдта цалдӕр зындгонд спектаклы. Уыд ахуыргӕнӕг дӕр. Нӕ номдзыд ӕмзӕххон у Щукинты ӕфсымӕрты номыл училище ӕмӕ Вахтанговы номыл театры бындурывӕрӕг. Вахтангов уырыссаг театралон скъолайӕн тынг рӕсугъд бынтӕ ныууагъта, скъола скодта йӕхӕдӕг. Куыд режиссер, афтӕ дӕр бирӕ куысттӕ ныууагъта. Ногдзинад бахаста театралон хъуыддагмӕ. Стӕй мах, ирон театры та хӕсджын стӕм йӕ разы, уымӕн ӕмӕ Вахтанговы скъола чи у, Щукины номыл театралон училище, институт. Уыцы институт цалдӕр фӕлтӕрӕй фесты мах актертӕ. Ӕмӕ уыдоны руаджы, уыдоны зонындзинӕдты руаджы ирон театрӕн лӕвӕрд ӕрцыди академион театры ном.